Ana dilim, paalı dilim, öter canımızda sesin. Zaman hayır olsun, saygılı çeşmäküülülär, musaafirlär, siiredicilär. Gagauzların büük yortularından biri Ana dili yortusu, angısı geçer her yıl Gagauziyada çiçek ayın 27-sindä. Büün yıl-yıldan taa gözäl olêr, taa çok insan yortuda pay alêr. Var nicä demää, ani bu oldu halis halk yortusu. Biz çekederiz yortumuzu. Ana dilim, ana dilim, sensiz bän soluksuz gibi, gecä-gündüz sän aklımda, gagauzun şu kanında. Dil hem literatura bilmesi herbir insana en paalı, en lääzımnı. Ana dili üüreder beenmää hem sevmää kendi duuma tarafını. Ana dili açêr insana yaşamak, dünnä paalılıklarını, gözelliklerini. Gün-gündän ana dilimiz olêr taa gözäl, taa zengin. Ana dilin yardımınnan herkezi tanıyêr kendi kişiliini, insan arasında hem dünnedä kendi erini. Dil yardımnêêr insana taa akıllı, taa uygulu hem taa üüsek morallı olmaa. Biz ne kadar çok lafedecez ana dilimizdä, o kadar taa çok ii bilecez dili, angısı bizä her tarafça yardımcı olacek taa ruhlu olmaa, taa derindän annamaa, onun genel söz becermeklerini hem sınışlarını ilerletmää, fikir derinniini zeedeletmää. Ana dilim, ana lafım, ölä gözäl, ölä yalpak, masalına da sevindim, hem türkünä ölä sıcak. Paalıysın, gagauz dilim, iisilmä, sade genişlän, seni bän o kadar sevdim, ki bän bir gagauz uşaam. Ana dilimiz melodiyalı, türküdä sızıntı gibi laflar sızêr. Yaşamakta ilerdän, verili dedelerdän, sözünü ilerletmää kalınmış o köklerdän. Küçüktän dä üüreneriz biz ana dilimizi, lafları gözäl söleriz, aşıklêêr onnar bizi. Küçüktän dä üüreneriz biz ana dilimizi, lafları gözäl söleriz, aşıklêêr onnar bizi. Ana dilim bizä paalı, nicä mamunun lafı, pek yalpak hem uygunnu, korumaa lääzım onu. Ana dilim bizä paalı, nicä mamunun lafı, pek yalpak hem uygunnu, korumaa lääzım onu. Zorluk sän geçirdin, sevgili ana dilim. Yaşamak hiç yok sensiz, nicä dünnä güneşsiz. İlk-ilktän dä üüreneriz biz ana dilimizi. Lafları gözäl söleriz, açıklêêr onnar bizi. İlk-ilktän dä lafları gözäl söleriz, açıklêêr onnar bizi. Ana dili bizä paalı, nicä mamunun lafı, pek yalpak hem uygunnu, korumaa lääzım onu. Ana dili bizä paalı, nicä mamunun lafı, pek yalpak hem uygunnu, korumaa lääzım onu. Ana dilim bizä paalı, nicä mamunun lafı, pek yalpak hem uygunnu, korumaa lääzım onu. Ana dili bizä paalı, nicä mamunun lafı, pek yalpak hem uygunnu, korumaa lääzım onu. Pek yalpak hem uygunnu, korumaa lääzım onu. Ana dilimizin kökleri çok derindir. Onun temelindä hem ilerletmäk uurunda durêr anılmış bir ad, Mihail Çakir. Mihail Çakir gagauz halkın büük ruh lideri. Herbir halkın istoriyasında var kendi liderleri, angıları uyandırarmış milli duygularını. Gagauzlarda bölä bir ruh lideri, o Ay-Boba Mihail Çakir. Onun çalışmaları, onun yaptıkları bir örnek, nicä lääzım sevmää kendi halkını, vermää ona bütün kuvedini hem yaşamını. Mihail Çakir annatmış hepsinä gagauz halkın adını. O yazêr: Halkın adı belli eder halizdän, ani gagauzlar dooru laflı insannar, inan insannar, ani tutêrlar kendi sözünü, insannar, angılarına var nicä inanmaa. Lääzım sölemää, ani Mihail Çakir yazmış gagauzlara faydalı nasaatlar. O inanarmış, ani gagauzların kulturası ilerleyecek hem kaavileşecek. Bir düş görmüştü Mihail Çakir da sayıklêêr. Neyä olsun bu düş? İilää mi bu, bir belaya mı? Osa siirek razgelmiş düşü. Görüp şaşmıştı. Üç yıldız altın gagauzlar kısmetini güder. Kimä lääzım duu, kimä batı. Bizä bir gagauz eri eter. Hem klisedä geçer Allah sözü ana dilindä, kullanalım dini. Geç, ama uyanmışık biz. Özü-gözü gagauzluu koruyalım deyni. Büü, küçüü bizim gözäl dili evdän hem şkollardan edinmiş. Ana dili paalı hem sevgili, sevä, beenä insan zenginnemiş. Evi, soyu, dini, dilimizi biz korumazsak, kimiz o zaman? Ha sayalım kendimizi insan, koruyalım da olmayalım pişman. Bir düş görmüştü Mihail Çakir da okumaa istärmiş kendisi. Maanasını düşün, Çaarışını iki duasında duymuş. Bu Allahtan izin. Dil yaşarkana, halk ta yaşêêr. Yaşasın ana dilimiz, yaşasın Gagauziyamız! Sevdim, severim, sevecäm bu masallı topraa, neredä duudum da başladım seftää adımnamaa. Bizim elimizdä bizim geleceemiz. Şkolaya basmadım, işidim: Vatanım, Vatanım, ne iştir Vatanım? Mamuya bän yaklaştım. Mamuya bän yaklaştım da öz kulaana sordum: Mamu, ne iştir Vatanım? Vatan, uşaam, o duuduu erin, sokaan, aulun, evin, küçük bir küü ya kasaba, neredä ekmecik kaba, neredä yaşêêr boban, o bizim küçük vatan. Küçücük vatannardan düzüler bir büük vatan, da olêr bir büük devlet, olur demää memleket. Sev vatanını ürektän, käämil ana tarafını. Bän dä şindi annadım. Vatan o benim evim, sokaam, küüyüm. Gagauz eri paalı, biz sana diveç baalı. Sevinerim bän duuduum bu evdä, neredä pak suuk hem paalı dostluk. Burada bulunêr vatanım benim, gözäl tarafım, vatanım benim. Gagauziya benim, üç zengin daalaa eri. çiçeklär, baalarlar bereketli. Peniklär neşä, Gagauziya benim, Üstüngün dola eri, Balta, Neşä, Komrat, daalar, gözäl kırlar. Gagauziya benim, Üstüngün dola eri, Balta, Neşä, Komrat, daalar, gözäl kırlar. Sevinerim bän, duudum bu evdä, neredä pak suuk hem paalı dostluk. Burada bulunêr Vatanım benim, burada Gagauz benim, Gagauziya benim, Üstüngün dola eri, Balta, Neşä, Komrat, daalar, gözäl kırlar. Gagauziya benim, Üstüngün dola eri, Balta, Neşä, Komrat, daalar, gözäl kırlar. Balta, Neşä, Komrat, daalar, gözäl kırlar. Ana dilimiz zengin manelärlän, türkülärlän, angılarında açıklanêr bizim halkımızın istoriyası hem dedelerimizin yaşaması. С праздничком! Şen olun! Hoppa, hoppa! Daan erleri çan çekärlär Çakır kalada. Turnalar yorgun geçärlär karşı bayırda. Beki biriniz bu sürüdä eşsiz kaldınız. Bana kısmet yok erdä, beki alsanız. Bana kısmet yok erdä, beki alsanız. Hoppa, hoppa, ye bak ya. Turnalar sivri kamıylan yakmış buludu. Kalmari kız kal umutlan, neçin kodulsun? Pek sevmişsin bu dünnedä kendi boyunu. Seni yav kulun beklär küüdä, arasana onu. Seni yav kulun beklär küüdä, arasana onu. Eha! Zil! Hoppa, hoppa! Eha! Turnalar serin sabaylan uçmuş, kaybelmiş. Kız bakmış ölä umutlan, bakmış, sevinmiş. Yav kuzunu o sevgiylän almış, evlenmiş. Lääzım nışannamaa, ani büünkü gündä gagauz dilin kulturası adım-adım ilerleer, zenginnener. Çalışêr gagauz teatrosu, gagauz radio televizionu, angıları yardım eder korumaa, ilerletmää ana dilimizi. Saygılı siiredicilerimiz, teklif ederiz sizä siiretmää zamandaş masalını, angısının adı "Bir olay masalda". Onu hazırladı Çeşmäküüyün yaradıcılık evin teatro çevirici "Ovaţiya", öndercisi dä Novakova Lüdmila. Büün son günüm. Eni bişey yok. Sade kaldım zorunda. Enidän 1500-üncü ya da 2000-inci, kaybettim sayısını. Göstermää, nicä bän fena hem egerim kırmızı takelli kızın manisini. Var mı bendä kısmet? Sabaa hayır olsun. Sabaa hayır olsun. Mani, neçin senin bölä büük kulakların? Seni taa ii işitmää. Mani, neçin senin bölä büük gözlerin? Seni taa ii görmää. Ama elcezlerin büük, tüllü, tırnaklarını kesmemişsin. Mani, bu ne? Of, neçin, neçin da nedän? Ba, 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 sivri, büük, tüllü. Sıkıldı canım sennän. Ne kasıldın? Hadi, yaklaş, taa yalpak maninä danış. Ne dondun erindä? Denerim, Mani. Mani, neçin senin bölä büük gözlerin? Diil, hiç bişeyä benzämeer bu iş. Mani, neçin, neçin olmêêr bendä? Olmêêr? Diil lääzım bana bölä kırmızı takelli kız, bişey becermeersin. Yok ol! Bulacam sendän taa ii, üç katına, 150 katına. Arêêrım. Yalpak, becerikli kız, kırmızı takelli kızı sţenada göstermää. Yabanı fena. Ay, küstürdü kızı. O ne sanêr, ondan taa yok mu? Uurattı kızı. Ne yapalım, neylän yardım edelim? Bän çıkêrım yola. Kırmızı takelli kızçaazını döndürecäm evä. Siz dä yabanıyı aldadın. Motkur, hazır mısın? Git. Zaman hayır olsun, saygılı yabanı. Bän işittim, arêêrsın kız, kırmızı takelli kızın roluna bir aktör. İsteerim denemää. Denemää var nicä, ama sän ne türlü bunu yapacan? Ay, genä dä deneyelim. Kamera. lääzım beni üüretmää. Ne gözäl, ne diil gözäl. Bana lääzım kırmızı takeli kız. Sţenada oynasın. Olsun. Bän hepsini yapacam, ne sölediniz. Çekedelim o zaman. Eni dubli 28. Saygılı maniciim, cenabınıza var nicä mi bir soruş soracam? Hadi, sor artık. Sizin bakışınız nedän bölä küsülü? Acaba hastalanmadınız mı siz? Hastalandım mı? Kim sana söledi? Hastalık neredän çıktı? Bän sizi ilaçlayacam. Pelin suyundan. Pelin suyu içsän, tekstä bak. Hastalık için hiçbir şey sölenmeer. Baarmayın. Bakêrım, okuyêrım. Maniciim, sizin gözleriniz nedän bölä uzun, boz, tülü? Aazınız nedän bölä büük açılmış? Seni yutmaa deyni. Yutmaa mı? Beni? Artaman, benim tuvalecim, kapa bu yabanı sayvana, bir dä büük kilit üstünä. Beni kapamaa? Yok ol buradan, kırmızı takeli, bir şey becermeersin. Bän gidecäm. Ama siz, siz, terbiyesiz, nazlı, fena bir yabanı. Baksana sän. Bän terbiyesiz, öfkäm etmeer. Afediniz, bän gidäm, var nicä gecä sizdä konaa giräm. Gitmediniz? Ne, ne, kondurmaa, kondurmaa beni lääzım. Sän dä kim? Bän Karlson, yaşêêrım götüdä. Fırıldaklan uçêrım. Balcaaz severim. Bana Karlson diil lääzım. Bän kırmızı takeli kız aarêêrım. Bän olacam kırmızı takeli kız, deneyelim. Deneyelim. Bän kırmızı takeli hem sţenariy yokum. Sän benim yabancım, ne var burada? Oh! Yabanı öter, yorgan döşek. Diil dooru, bän lääzım yatayım. Ne bakêrsın? Bän ne, hasta olmuş yatêrım? Getir bana ilaç. 3 kilo bal. Ne soy bal? Malina balı. Sän neçin buraya geldin? Görmedim, uçtum. Uçtum da kondum. Sän neredän geldin? Orayı da uç. Uçêrım, uçêrım. Ama dönecäm. Mutlaka dönecäm. Al, al sizin kırmızı takeli, verin bana benim balımı. Aç gözlerini, fırıldayım sana. Kendin aç. Alina, bana bulma. Bu da kim? Bän Keçicik. Keçicik mi? Keçiciktän cancaz boynuzunda. Sölä tez, kim sän? Yabanı bän. Sän kim? Bilmeersin, kim bän mi? Tsarevna bän. Da ne şindi bana buradan? Ne, ne? Kırmızı takeli kız sana lääzım. Bän olacam. Ol, kayılım. Oku lafları. Neçin senin bölä büük gözlerin? Seni bilä görmedim. Oku sade kendi laflarını. Neçin senin bölä büük gözlerin? Biz bölä avşama kadar bitirmeyecez bu masalı. Pek tä lääzım. Bän tsarevna üşenerim okumaa. Bunu hepsi yapêr. etmää benim yardımcılarım. Yıkêêrlar üzümü, giidirerlär beni, doyurêrlar, okuyêrlar. Aman, etti. Ver kırmızı takeyi da git. Gidecäm dä, hep tä lääzım diil. Çalış kendin. Terbiyesiz personajlar. Problemanız var? İsteerseniz lafedelim bunun için. Sän burada sade etmeydin. Üç kafalı yılan. Sän bari annêêrsın mı, ani hiç tä kırmızı takeyli kız olamayacan? Uslanın, bu problema diil. Annêêrım, sizä zor, siz kendiniz dä annamêêrsınız, kim siz. Yabanı mı osa mani mi? Psihologiya tarafından siz yok nicä olasınız kırmızı takelin manisi. Sän ne akıllıysın, psiholog olmuş benim başıma. Bu sade masal, annadın mı? Olsun, ama neçin sizin ölä büük kulaklarınız? Neredä büük? Benim taa büük. Neçin sizin ölä büük gözleriniz? Benim gözlerim üç katına taa büük. Çıkış. Bän, üç kafalı yılan, taa benzeerim kırmızı takelin manisinä, ne kadar yabanı. Tut lafları. Bän mani, sän kırmızı takeli kız. Ne karıştırêrsın? Bu benim masalım. Bän yabanı. Yavaşın, yavaşın. Sinirlerinizi koruyun. Yavaşıma mı? Siz hepsiniz beni bıktırdınız. Bişey becermeersiniz. O, bu hastalık benim küüyümdä diil. Respublika uurunda doktorlara gidin, onnar sizi ilaçlayaceklar. Bän hasta diilim. Bana masalda personaj lääzım. Zaman hayır olsun. O, taa bir geldi başıma. Şindi söleyecek, ani bän fena, ya da hasta, ya da 3 kilo bal isteyecek. Bän kulak kız, doktor diilim, bal sevmeerim, bän sizä imää getirdim. İmää mi? Taa bir kerä sölä, kimsin? Bän kulak kız. Sän isteersin kırmızı takeli kızın laflarını sölemää? İsteerim, ama bu dooru olmayacek. Kırmızı takeli kızçaaz o kadar çalışkan uşak, 6-da sabaalän kalkêr, manisinä dolaşmaa gider, sıkdalıktan geçer, kimseydän korkmêêr. İnanın, bölä açık ürekli, cömert insan çok az var. Dooruysun, o halizdän ölä bir kızçaaz. Ya neçin o küstü dä gitti? Bilmeerim. Bän öfkeliydim, aaçtım, yorgundum da baardım ona, uurattım. Besbelli, onun canına aar çöktü da braktı beni, gitti. Of, pek pişman olêrım, ani bölä yaptım. Yabanı, bän geeri döndüm, senin pişmannıını duydum. Deneyelim taa bir kerä. Deneyelim enidän oynamaa. Mani, neçin senin bölä büük kulakların? Seni taa ii işitmää. Mani, neçin senin bölä büük gözlerin? Seni taa ii görmää. Mani, neçin senin bölä büük elcezlerin, uzun elcezlerin? Sana, kızım, sarmaşmaa da hep bölä gözäl annaşmaa. olun, dostlarım, ani yardımcı oldunuz bizim işimizdä. Sakızdan üürettiniz, ani bu dünnedä annaşmaktan hem yalpak laflardan taa pahalı bişey yok. Saa olunuz, saygılı siiredicilerimiz, ani bizimnän paylaştınız bu gözäl yortuyu. Sizä deyni bu teatro oyununu gösterdilär Yabanı rolunu Kambur Valeriya, Kırmızı takeli kızçaazın rolunu Menova İrina, Ţarevna rolunu Peyo İrina, Malvina rolunu Karamilä Anastasiya, Kulak kızın rolunu Karaseni Anastasiya, Motkur rolunu Kasap Anna, Üç kafalı yılan sizä deyni gösterdi Borgakova Elizaveta, Karlson rolunu Garçeva Polina. Saygılı siiredicilerimiz, saa olunuz, ani bizimnän paylaştınız bu yortuyu. Dua ederiz sizä, aylelerinizä saalık, annaşmak. Bizim teatro oyunumuzda siz gördünüz, ani onun var iki öz fikiri. İlk öz fikiri: annaşmaktan hem yalpak laflardan bu dünnedä bişey paalı yok. İkinci dä öz fikiri, ani bu dünnedä bizim yanımızda olur olsun te o insannar, angıları bizi saklıdan koyaceklar dooru yola. Gagauz Eri bütün dünnedä gagauzların vatanı. Kambur Natalya baaşlêêr sizä türküyü "Benim Gagauziyam". Benim Gagauziyam, ana tarafım. O kaderizdän seni bän severim, hep önündä bän diz çökerim. Benim Gagauziyam, kırılmaz kenarım. Obanın evini hep anlatêrım, büündän büün seni hep anêrım. Benim Gagauziyam. Gelerlär vakıtlar, büüyer uşaklar, pek isteerim bilsinnär onnar. Ne soy sän açık hem pak, insannar yalpak, topraanda senin var yaşamak. Benim Gagauziyam, ana tarafım. O kaderizdän seni bän severim, hep önündä bän diz çökerim. Benim Gagauziyam, kırılmaz kenarım. Obanın evini hep anlatêrım, büündän büün seni hep anêrım. Benim Gagauziyam. Benim Gagauziyam, ana tarafım. O kaderizdän seni bän severim, hep önündä bän diz çökerim. Benim Gagauziyam, ana tarafım. O kaderizdän seni bän severim, hep önündä bän diz çökerim. Benim Gagauziyam, kırılmaz kenarım. Obanın evini hep anlatêrım, büündän büün seni hep anêrım. Benim Gagauziyam. Bu sţenaya biz teklif ederiz Çeşmäküüyün primarını Şekova Sofya Vasilyevnayı. Saygılı izleyicilär, o kadar azız bu zalda, ani öter zal. İsteerim sizin adınızdan, kendi adımdan sölemää bizim bu gözäl, talantlı uşaklarımıza saa olsunnar. Saa olun isteerim sölemää bizim üüredicilerä, uşak başçasından, okullardan, yaradıcılık evindän, ani terbiä ederlär bizim uşaklarımıza sevgi, uygun, şıralı ana dilimizä. Hepsimizi isteerim kutlamaa bu gözäl yortuylan. İsteerim teklif etmää hepsimizi, unutmayalım hem hiçbir kerä dä utanmayalım, ani biz gagauzuz, ileri dooru da koruyalım kendi gagauzluumuzu. Nasıl çalınêr türküdä, gagauz duuduk, gagauz da ölecez. Onun için hepsiciimizä saalık da ilerledelim bizim dilimizi. Saa olasınız, ani büünkü gün bulundunuz bu üüredicilerin, bu uşakların yanında. Saa olun. Bizim yortumuzun geldi sonu. Bän dä kendi adımdan isteerim sölemää, ani bän çok gurur duyêrım kendi üürenicilerimnän, ani biz başa çıkardık bu teatro oyununu. Saa olunuz, benim sevgili uşaklarım. Bän sanêrım, ani biz burada kalmayacez, biz öteyä dooru da gidecez. Saa olunuz, var olunuz. Hepsinizä saalık, annaşmak, kısmet.